ডেভিড বরার সিং, হ্যাঁ নিশ্চয়ই এরকম একটা যাত্রা করতে গিয়ে হোটেলে ঘুমিয়ে হোক, আধা হেঁটে মানুষকে দেখিয়ে, বা আধা গাড়িতে ভ্রমণ করে নানা ধরনের নানা কথা বলছে, যাই হোক, এটা আননেসেসারিলি এনার্জি লস করা, সময় নষ্ট করা। এটা না করে ঘরে ফিরে আসুক। তো নাটক, হ্যাঁ এই নাটক করতে গিয়ে তাকে কিছু পরিশ্রম করতে হচ্ছে বা পরিশ্রম করছে, এটা ঘটনা, কিন্তু যেটা আনএচিভেবল, অবাস্তব। Vibe song kok sana sekang baidi borom nang David Mura Singh bini Facebook o tam ni bo post khlaika baidi jong kisa porikha laino bo obahin saka Jitendra Chaudhary sir nono phaidi palkhe choba khaina koikha phia nung ulta jungno kifilui phaidi hinui kosto khai lab gurui hinui se kebengoi sao sarje nung tamonai okok sabasa hangke borong nang David Mura Singh tami boi tini bo sar Jitendra Chaudhary no bo okok masa hangke norok bo nukhana te khwnakana baksa borok saimai phanongui mano Jitendra Chaudhary sir bo kaisa media o bono interview na hapro bo sao je obaike tabuk borok dili hingui thangmani je tabuk David Mura Singh song khlai tongmani abo natok drama abo hai khayoi kuno lab kurui kuno mana kurui abo susi te obo bo Greta Thunberg ab kaisa mane tam sanai o bastob gotona abo hai khlai kuno lab kurui kifili phaidi hinui tini o kaisa interview o Jitendra Chaudhary tini o saikhana reka abon boi tini o borom nang David Mura Singh tini o okok samani ungo so vibe song norok tini o okok ni bisingde seman khana tini o tan boi tini o David Mura Singh okok samnaka আসলে Jitendra Chaudhary sir nangkai sana musungo nung ঠিক আছে pal sobo khlaiteno nung phaina musung yangkha nung a jaga o support kori wngkha at least nung support kori phano nung sring kha achoi tong phano লাভ দেখামো নং তিনি কক থাইসা থাইনই যদি অবহে সায়াত অকে তিনিও নং সাও লাভ করই আরো থাঙ্গই তে নং অবশ্যই বইয়া nung sao ano call khlaimani bo nugya ko kun email ti rogo abo haile tarok rok man bo nugya ko abo hairok nu sao invite khaima rok piaba sak bai thang borom nang David Mura Singh song live o phai borok tini bo je joto leader rungno joto neta rungno borok call khlaika a jorao nono bo call khlaika Jitendra Chaudhary no bo call khlaika piaba a jorani ni waiting deng khamo unya he call busy deng khamo kintu call habri mali asuksi nono bo call khlaijak phiaba aboni yakulu phano bo kubangma bini Facebook post ni bisingtui bo kokusar kha joto politics ni thansa khlaioi sobo khlaina boi bo kokusar kha phiaba chini Jitendra sir hingke bo tamo reply khaika kaisa media o je abo hai khlai tongmani Delhi thangoi je abo borok sani tongmani abo belai khano ungya kuno lab kuri hini borok saikhana rikha tei tinio bote bo kok saikhana rikha tini je borom nang David Mura Singh je Agartala to je Delhi himbui je tabuk thang tongmani abo sudu bo mane kuno yen sao bo main ge kubuni borok tongo abongke jepur jora phayo apor nukjakna hin sao tei a jorao a media sungkha nung je main samani abo bobogra Pradut Kishore Maniko de hin saproke bo abo je kuno borok phanung mano bo phanung mani bo sao mane actually borono target khlaioi samani ingkhana hani ang sanai mango so paithago ang okong ni khechana musungo sir no to ang borom khlaio tanike nung khoroksa borok sinai nuknai phiaba chini Tiprasad dophani boi tamona nung bebak no saimano phiaba saiman to tui tini o je borom nang David Mura Singh te borong team rok tini o asu kosto khlaioi masa emanu ya abai kosto khlai tini borok Tiprasad ni bagui chobok khlai tongo mado manno mai yaboto ulni koksi phiaba chesta khlai tong o chesta khlai thani o norok sapur khlai phano norok sajage phano
comment khlai tong he jakhamu phiaba norok ni obai comment khlai mani bai buini boson borok uniu buini boson borok tebo phan mano aboni bagui tini bo chini borom nang David Murasing bo nini je kok khnamani bising tui tini bo chajakliya bukhao khadujakha tamni khe atiprasa joto leader joto politics ni joto leader no thanse klaioi obohai last jobao thanse klaioi tiprasa ni bagui manthai no mana ni bagui aiga tiprasa manthai ni bagui choba khlai ni bagui thansa klaioi choba khlainai hinui bo je musungmani borom nang David Murasing piaba abono tamsanai subai khano hinui mano abohai abon bagui at least nung obono chajai phano siring siring ke tongke jakhamu kok obai kuno comment yawi abo to joton personal abo kebon kasui maya phiaba nung khoksa tiprasa tutui je mansak bini sobao logiri ke hamkamu hini sang sang ne mane ngo so asun sanai joton hambai tiprasa iklok to